nuɣal ɣer temlilit n Celɣum Lɛid akked la JSK, ara d-yilin akken teẓram ass n larebɛa-yakini, zdat-neɣ 13 yebrir. Ad d-tili finalement, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen di le site n la LFP, timlilit-akini ad d-tili ɣef 3 ɣir rebɛa. Ɣef 3 ɣir rebɛa, pratiquement ad fakken qrib lmeɣreb, wid yettuẓumen ur neẓra amek ara xedmen. Donc, juste, ur ttɛeṭṭil ara bac ad rẓen Remḍan. Mbeɛd timlilit-akini, akken teẓram, nenna-t-id déjà iḍelli, imfaragen neɣ les arbitres Sulṭani, Ɛutman, Mecida, Ḥaǧala akked Largat. Ur nesli ara yir awal fell-asen. Nekkini personnellement ur sliɣ ara yir awal ɣef les arbitres-akini, xas meɛni isem n Sulṭani, wulef-it yisem-akini, ittekki-d di temliliyin i d-ittilin. Dɣa ɣef temlilit-agi, ma nebɣa ad d-nawi kra awal, tamezwarut, d lexsara tameqqrant i d-texser Celɣum Lɛid di la JS Sawra, 5 yiswiyen ɣer ulac. Meɛna acuɣef? Acuɣef? Axaṭer d l'équipe réserve i yerzan ɣer dihina, ɣer la JS Sawra. C'est un bon cadeau i sen-fkan di Remḍan-akini i la JS Sawra. La JS Sawra tewwi 3 les points, u surtout tesɛa xemsa les buts n zzyada deg compteur-ines, xaṭer ur tettut ara le compteur diɣenni, les buts pour et les buts contre, ça compte beaucoup. Akken nettwali, dɣa CRB, par exemple, nwala akka, la JS Sawra tesɛa aṭas les bons pour, donc une différence de but, teɣleb la JSK. Mbeɛd ad nuɣal ɣef temsalt-akini, ad tt-id-nanalizi un peu plus. Neẓra kan Celɣum Lɛid deg tuɣalin-akini iɛedda, i d-yellan, tella terbeḥ-d di Relizane, 2 yiswiyen ɣer 1. Texdem match nul di l'USMA, nettat d l'USMA, di Lezzayer. Terbeḥ deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Biskra. Akka wen-id-iniɣ, match retard i d-yellan gar la JSS akked Celɣum Lɛid, donc terbeḥ JS Sawra 5 yiswiyen ɣer ulac. Celɣum Lɛid texdem-d match nul, texdem match nul deg unnar-is nettat akked Larebɛa, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Texṣer zdat n Nneht 2 yiswiyen ɣer 1, u terbeḥ zdat n Sṭif 1 yiswi ɣer ulac. Donc texdem deg uḥric-agi n tuɣalin, texdem tlata temliliyin terbeḥ-itent, texdem sin les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. Lweqt ideg JSK terbeḥ tlata temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, u tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked la JS Sawra. I weqt ara d-tili, mazal ur d-iban ara i weqt ara d-tili. La JSK, donc, ma nenna-d la JS Celɣum Lɛid attan deg umkan wis 14, 27 tnuqqiḍin. Donc, d yiwen umkan, normalement, ilaq nettat ad tewwet amek ara terbeḥ bac ad terfed iman-is i la zone la relégation, akken teẓram. Aseggas-agi, rebɛa temliliyin ara iṣubben, nettat d tis 14, donc ad tewwet lmeǧhud-is bac deg unnar-is ad terbeḥ. La JSK attan deg umkan wis 5 s 40 tnuqqiḍin, mazal tesɛa un match en retard, donc nettat, la JSK tekkat bien sûr ɣef le podium bac ad taẓ ar zdat. Est-ce que ad tessiweḍ neɣ xaṭi? Ur neẓri ara, ad nwali akken tettḍeggiɛ lḥaqiqa la JSK tettḍeggiɛ les points dagi deg unnar umenzu n novembre, ad yili ṭṭmeɛ d amecṭuḥ, kan akka d amecṭuḥ. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, axaṭer aṭas, ad nenwu ad terbeḥ, ad nenwu ad tuqem terbaɛt la JSK dagini, taggara ad texdem un match nul. Tiswiɛin tessexlaɛ les fans-ines, imi ad tt-id-awin le but, umbeɛd ad d-égaliser. Bon, tettsellik iman-is, maɛlic. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-